Ase gitabu kia Abatesaloniki ya kabere egefungo gya 3 gochakera omustari ugatano nemete banga bono baminto twabachikire ase erieta lyomonene Yesu Kristo mwiatanane korwa ase oyo mino oyore omworo oyo tabwateti chingencho echio mworokereretie korwa ase tore Monchumurelia Undizi TV tokogenda goika 15 nemo nigotebanga bono omonene bw'omorembe omonyene abaye omorembe ase chinga kichionsi na ase chinchera chionsi omonene abe nainwe mwensi Abatesaloniki 3:15 nemo igotebanga bono omonene bw'omorembe omonyene abaye omorembe ase chinga kichionsi na ase chinchera chionsi omonene abe nainwe mwensi Mwanchu Undizi TV okuna kusaba gwaito gocha sori semambia bono nga Nyasaye abe gago kwa omorembe ase chinga kichionsi ase ngencho sobugimo obo tomenyete egento kiengencho omonto aganije gutwara no morembe matenga nebanga bintu mbiri kogenda buya kobwata omorembe nabo konyoranga nobwate obo toereru ase Mwanchu Undizi TV niyo tokubato gusabira amaya nawe gusabira omorembe ase chinga ki echi ogendera chakomenyanga nebanga bintu mbiri kogenda biya nebanga turuchinga mutuna maega manyaga nga Nyasaye nali ansense moya otokonerie omorembe asikire ncho ogokora kuno kosoma kuri lero nabo igo Mwanchu Undizi TV twakuganira bo igo Nyasaye abe okwagata nawe okubwatesia ase obugima bwao